Sigaret ibar mani masala ki? Hádis or maze ki hoór? Ere بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. ثم أما بعد. شؤون الفتاوى للمجلس الأعلى لعلماء أركان، جميع معزز ممبران وسامعين كرام. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yián tó añár báiye cúndor sual loi házir óiye, jazahullahu khairan. Añár báiyor sual kúlasa óilde, añí ekkán supar marketor mazé duan loito saár, tóile duanor mazé ziín sigaret asé, añárar decór mazé ziínoré sigaret hoó, fúñsi cuçáiye hoitó, aró bibinno dóronor ze zugor mazé ze nam óiye, tóile e cuça, fúñsi, sigaret, iínoré besonnán ki jaiz óibo náki noóibo? Ar iínor zoún zodi endilla bec ódde óile yó honó endilla rasta asé besibár jaizor rasta náki nái? Añí añár báiyor sualor juab loiyóre házir óiyi, فأقول وبالله التوفيق. Añár báiyor sualor juab óilde, sigaret ziín niki asé, iínoré há, ar sigaretor sáñte sáñte zorda, ada, e dóronor aró zedún niki asé, e zatiyo, iín bekkúnoré hoón, iínoré beson, iínor két gorón, iín loiyóre códori bebosa gorón, iín bekkún najaiz. Kiyólla eçé bicí bicí endilla nuksan ókkol asé. Tóile bicí nuksan tákar harone zaiyóre aró fúañti fúañti eçé maloré beja hóros gorá, esraf gorá, eçé bútore guli zagói. Hádis córif mazé Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formaiye de, لا ضرر ولا ضرار. Islamor mazé nizoré nize hóti gorón yiáno nái, ar zonoré hóti gorá, nuksan gorá yiáno nái. Ar e ziín niki sigaret asé, zorda ada asé, iín óilde hóbaisor bútore. Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor Allah subhanahu wa taala gun boyan goijjé de, eçé Allah taala formadde, Sura Arafor 157 nombor ayator mazé, ويحل لهم الطيبات ويحرم عليهم الخبائث. Rosulullah sallallahu alaihi wasallame ummotolla bóli ziín pak jinis ókkol asé, iínoré hálal karar dito, ar ziín niki gondo jinis asé, mondo jinis asé, iínoré háram karar dito. Illa Sura Maida 4 nombor ayator mazé Allah subhanahu wa taala formadde, يسألونك ماذا أحل لهم. E nobi, tuáñttu tará sual goríbo, ítaralla bóli ki hálal gorá giyé yiánor befare. قل أحل لهم الطيبات. E nobi, tuñí hoói do, tarálla bóli pak ziín niki asé, iínoré hálal gorá giyé de. Tóile hotalla e sigaret ziín niki asé, e iínoré hoónnan jaiz nái, besonnan jaiz nái, iínor mazé sóhojogita gorá, modot sáaijjo gorá, yiáno jaiz nái. Tóile besonnan háram de yiánor uore Rosulullah sallallahu alaihi wasallam endilla ki formaiye de, لعن الله اليهود حرمت عليهم الشحوم فباعوها وأكلوا أثمانها، وإن الله عز وجل إذا حرم أكل شيء حرم ثمنه. رواه أحمد وأبو داود. Allah taala Yohúd ókkolóre obicáp diyé, laánot goijjé, tarár uore sorbi ziín niki asé, iínoré háram gorí diya giyé. Tóile tará sorbi dhairek no há, iínoré besa kina goijjé, yárfore iínor ziín niki kimot ókkol besiyóre aiccé de asé, iínoré tará háiye. Hóde ar Allah subhanahu wa taala honó cizoré zodi háram gorí dedde óile, iínor kimot ziín niki asé, iínor ziín niki dam asé, e iínor thiañ ziín niki asé, iínoré háram gorí de. Hádis uggúa Imam Ahmod sábe rewayat goijjé, Imam Daud sábe rewayat goijjé, Hozorot Albani rahimahullah eggúare sóhi karar diyé. Tóile zettór mazé Allah subhanahu wa taala honó cizoré háram gorí de, íbar kimotoré yó, jinis yiánor kimotoré yó háram gorí de. Tóile zettór mazé e sigaret iínoré estemal gorá, háa luwa gorá, iín zettór mazé háram óiye, iínoré besa kina gorá no tóile háram. Ar iínoré besa kina gorá ódde óile ettór mazé zitará niki e sigaret estemal goróinna asé, hoóinna asé, e taráre guná yiánor uore sáaijjo modot goré de, endilla ói zargói. Otoso guná hamor mazé sáaijjo modot gorá yián Allah subhanahu wa taalar bilkúl endilla ki mana goijjé. Allah subhanahu wa taala formadde, Sura Maida 2 lombor ayator mazé, وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان. E bonda ókkol, tuáñra bála hamor uore, Allaré Bói gora zadde dhoora zadde hamor uore ezzone ezzonore sáaijjo goríba. Ar ziín niki guná ham asé, Allar hód tajawuzi asé, de nile ham ókkol asé, inor mazé tuáñra ezzone ezzonore sáaijjo no goríba. E hotálla ze honó kiyólla, yó uggúa suparmarket wala óile ók, ze honó duani óile ók, otóba ze honó endilla kormosari óile ók, ze dóronor manúic óibo ók, íballa bóli sigaretóre besa kina gorá, íin loiyóre sódori bebacá gorá, íinor két gorá, íin bilkúl jaiyes nái. E hotálla onoré yó endilla hoó zadde, one zettór mazé yíanor fotuwa saiyón, tóile onolla yó yían bilkúl jaiyes noóibo. Endilla ze honó ki endilla besedde óile, taráre yó one zoddúr faro oddúr no besibólla, íin loiyóre sódori bebacá no goríbolla, íinor amodoni loiyóre nizor fuzi íinor endilla no hábaibólla, yíanor endilla one yó zoddúr faro oddúr dawot diba. Tóile oddúr loiyóre aññí añár báiyor sualor juab hoó de bóli acá gorír. هذا والله أعلم، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.